Maria Sharapova, ganador di 4 Grand Slam durante Weganan Olimpico di Winter 2014 na Sochi, lo traha cu NBC. Asina el a forma parti di e team cu lo cubri e Weganan Olimpico di Winter na NBC. Segun NBC, Sharapova ta e persona indica y tin tur conocemento di e deportenan di winter. E campeonato di futbol damas a start cu algun resultado scorenan basta halto. E prome wega di campeonato a bay entre Britannia y Arsenal. Aki Britannia ta gana 4-1. E wega entre Bubali y Savaneta Stars ta termina 8-0 pa e damanan di Bubali. E wega entre Dakota y Santa Fe ta caba 1-0 pa Santa Fe. River Plate ta dal Football Club San Nicolas 8-0 y RCA ta gana RCS 10-0. Futbol damas ta continua diabierna, diasabra y diadomingo. Nos tin standing di division menor y mayor. Sport Club United na prome lugar cu 3 wega hunga, 7 punto. Ta sigui RCA, 2 wega hunga, 6 punto. Nacional Washington, 2 wega hunga, 6 punto. La Fama, 3 wega hunga, 6 punto. Brasil Juniors, 2 wega hunga, 4 punto. Britannia ta sigui cu 2 wega hunga, tin 3 punto. Dakota na di 7 lugar, cu 3 punto. Bubali, 2 wega hunga, no tin punto. Estudiantes y Estrella, 3 wega hunga, nan no tin punto. Weganan di division menor ta continua diasabra. Standing di division mayor ta como lo siguiente. RCA na prome lugar cu 12 punto for di 4 wega hunga. Nacional Washington 4 wega hunga, 10 punto. Estrella 3 wega hunga, 7 punto. La Fama 4 wega hunga, 6 punto. Sport Club United tin 3 wega hunga, nan tin 5 punto. Brasil Juniors tin 4 punto for di 3 wega hunga. Dakota 4 punto for di 4 wega hunga. Britannia, 3 wega hunga, 3 punto. River Plate y Estudiantes no tin punto for di 2 wega hunga. Y Bubali, 4 wega hunga, no tin punto. Bon, esey ta e resultado di hobennan cu tambe ta den campeonato di futbol.